Uniting Youth Through Sports, Philippine angdengpi kethom angdengso krephli pu athepi enponsi kedamtang Chiti niphai phli arni pen ingdeng pho Inter-Church Knockout Football Tournament Christian English High School pathu aklam along pathuponsi kedamtang Phre niphai kre-throksi arni KASA Stadium along mesen pen angdung kiti kepathupon. Aningkanvang asonsi pining ta Diphu Baptist Church Youth Ministry atum pen patirpiponsi bangso kepathu pamanpon. Kedamtang Phre niphai kre-throksi arni angdung kiti kepathupon along Evangelical Free Church of India mate EFCI lapen Longdon Baptist Church atum angbongsi pathuponlo. Bangso angdung kiti kepathupon along Reverend Doctor Solomon Rongpi lapen Reverend S Ronghang atumsi ingpuponsi bangso ajaimek pangchengpon. EFCI lapen Longdon Baptist Church atum angbong kepathu kethek ser ajok goal hini ni chipisi kerem kehai patini longledetlo. Aphi thu kehai kerem kepatini vekji aphan pura penalty pathusi Longdon Baptist Church atum chepahaiponsi karlitang Nelson Teron chikimo amen pen asopi Sangpi Angela Teronpi lapen a-osa Gospelson Kro atum pensi kehai atum aphan mate Longdon Baptist Church atum aphan nong-e mate trophy lapen tangka suri ingkoi ra pho pi pajirponlo. Lapen adunthu EFCI atum aphan nong-e lake trophy lapen tangka suri krepho pi pajirponlo. Bangso ingdeng pho Inter-Church Knockout Football Tournament 2022 kepathu un ahut Best Discipline Team, Manja Baptist Church, Best Player, Ashish Ekka, Longdon Baptist Church, Best Scorer, Kelvin Songget, EFCI lapen Best Goalkeeper lake Longsodar Killing, Longdon Baptist Church atum pensi chepalongponsi bangso kepathu mesen pen pachunpon. News report, Karbi Anglong Live.